Bueno, compadre, aquí estamos ante una fogata, ante un copete. Un saludo, compadre, y digo unas palabras. Felicidad, weón. Puta, weón, sabes qué buena onda, weón, te conocí ahora, weón, pero el loco tela, weón, la cagó, weón. ¿Puedo decir unas palabras yo o no? Sí, pero va... No, weón, tú no podías hablar, weón. No, weón, tú callado, no. No, pero es que Callado, loco, weón, loco. callado. ¿Ah? Yo me enamoré de él ahora, ¿cachai? Callado, ¿Sí soy maricón culiado o no? Sí, pues, weón. muy negro, Julio. Ustedes éramos la pareja perfecta nosotros dos, weón. Pero, loco, No, mira, no, loco, ¿Ah? nos bañamos en pelota, weón. Y tu piquito era chiquitito, pues, Me weón. estaba clavado al lado, weón. ¡Ah! ¿Tú sabes cómo lo tengo? ¡Ah! No, voy a hablar en serio, aquí el loco Tela nos invitó a su campo, vamos a ir a Panizado a carretear. Mañana. Yo no me olvido. Tampoco. Cayó de mi tío. ¡Ah! El loco nos invitó, ya negro, ahí las palabras. No, Déjalo weón, que me se dejaste vaya. por este weón, Ponte el weón. No, este weón me dejó no por ti, weón. Pero igual yo tengo el equipo. Oye, no sabes nada que estuvimos presos de antes. ¡Ah! Estuvimos como 4 horas presos. 4 horas presos, viejo. Por un día. Pablo, tengo una noticia. Mi tío me prestó un jeep, weón. Sí, weón. Ya. El loco me dijo que lo lleve, ¿no? Ya, mañana. Ya, pero rezamos el número específico. Sí, ya, weón.